Tebo tongko kasa sinya tongo. Disu se mutangai po. Dista no mutangai ang disu no sinya. Disu ni tangka pai. Bosa ka disu tangka stram. Orok ke bonang sana tanya. Om hakiro kasa lagi. Mutai kasa sinya maksudnya. Orang jotono piona batang tabu tinoro jagawa borok ni sago ma ang tinoro nong saitong. Baba goria tong nong nasud bar saitong. Jadi disun konga sangkang saik nana disu bongkon siti barata nong tahai na. Ilda dalo tong pehan dia bro bongkon sotor hapi ni te helo hong. Sanstoro bro porto sari te hingting kara gite. Hah? Gian sabsui, oh sastra po sabsui. Boran teke nang asai kai sigawa. Oh gian, oh sastra po simani sabspreng. Hah? Buni basana serenggai, kasih kok ba serenggai. Ang kamu sungguh nang tabuk pamang sik perngai ma pagi serengam sungke. Ang bebong tongo, bertani bagi kotor mang tunai. Oh hai ngomong takam kesulit tong, oh hai baki piti bigot suknung. Sorbo sesto. Baba Goria manjak Baba Singo ang Jisuno sinia. Yang oke sawo ang jotoni silai sijak ani gian tongo. A sijak gian bai Jisuno sabo saimalia hinke. A sijak gian tongmani abo mung sabuya. Wang wang pungnai sewang haise Jisu tongo aboni bagino singmung bo payo. Jisu sabo. Singte kebang mano singka pia tamno singui tong sabono ba kebengi tong saise manlia o Baba hinjangnai Baba Goria. Jisu sabo a singmung kahamno kabangma borokno Jisu sabo saimanna musungo baksa wanchugo Jisu mahapuro sinai baksa keba wanchugo Jisu Kristanoni kaitor hinai baksa ke wanchugo Jisu zatkusu hinai mediumni basla hinai baksa ke wanchugo borokaham hinai Jisu sabo khajani takhokte buhuksom Jisu sabo sini o wanchugmani gyan buddhi bai sing bujiwi paimanlak sing sak-sakni sima bai ebake o sangsarni ringmung singmung bai bujiwi paimanglak Jisu sabo bo ongkha phangarang kaitor te warama singsa kaitor sokna ha ongkha boni asuk thayung o sangsar ongkha boni yakung bera thai o sangsar se bono sagya sing bono bahike bujiwi mannai bo singno saya hinke aboni bagai kathar elambago sao o kathar elambak tamo o kathar elambak no sinai sabo 2 Timothy 3:16 sao elambak ni bebak kok no kaitor bai kobol jagai simani abo kubuino phurung thani sugo tatal ni phunuk thani sugo samung sayano sari thani sugo phia kaham khe tongani phurung thani sugo abo tui khe kaitoni borok sugui mano jotto samung kaham ni bagai bini nangmani mani bebak no mano saimano o elambak borok simania kaisa sinai hini je baba samani omo kaisa sinaya o elambak no kathar kaitor borok ni bisimti sio borok kaisa pencil haise sinai hike kaitor kathar sase aboni bagai o elambak ni kok thai kok joto dofani joto kok bai sijago tinio sangsar ha ganangai asik kok kabang matongmani abo kaitor no riwo abon bagai singjani ja kok bai kathar elambak no mano o kathar bible no singmano kaitoni rijak kok bai kok borok bai singsi nai mano phadi hingke Jisu sabo naileno johon phunukjak mani ekni at tei 18 no khok tangano angno alpha angno omega yaphang te busuk hynai subrai kplaisa kaitor sao bono phainai hinai a kaitor botab botongo agi botongo Jisu ongkha alpha tei omega ni sao Jisu ongkha yaphang tei busuk ni sao Jisu Kristo mol brum ni simi tongo o sangsar ha joto slamjage sini sekangno bo tongo tei o sangsar ha joto pai thangmani yagulo bo mol brum no tongnai bo ongkha kathang wanama singsa kaplaisa kaitor bono phainai hinai a kaitor bo Jisu Kristo no teoisa o sangsaro phaipinai bono je poito khlai tongnai no bo trangnani phainai piaba bono poito khlayarok no bo busthumnani bagai phainai bono phainai hinai a kaitor bo tabu bo tongo agi bo tongo hli sao bo o sangsara snamya sini sekangno bo tongo o sangsaro hapung hatai eba dormo borok ongya sini sekangno bo tongo atharao imai hini sao ang kathang ang thei thangmase Jisu Kristo kuthui kaitoria Jisu Kristo kathang kaitor ang thei thangmase hini sao bo nini ani pap nuro joi kalbari kruso thei thangka naidi ang tabuk mol brum no kathang Jisu Kristo bo mol brum ni kathang tongnai hini sao jora bono khawi tei toni manlia bo mol brum ni kathang kaitor
Kuthaibai kuthirokni ha ani yagose nisao Jisu Kristono poito khlairok salsa theinai te aje theinai rok salsa Jisu Kristoni boskango ma basanai boni baskango busthumjana bagai ma basanai salsa jotono horni kundulo khiklai rijaknai Jisu Kristo simise বিচার কর্তা te kebo phaniya Jisu Kristo simise kupur singhasono asukjak nungnai te kebo phaniya belai sal hamya ojora molpainani belai sampai tongo jora belai hamya tongke sep ongmani jora daktino saimandi Jisu sabo